Selles videos vaatame lähemalt, kuidas me saame TVG TrueView tarkvaraga avada eri tarkvarade jooniseid. Eri tarkvara all me mõtleme enne kõike Autodeski tarkvarasid nagu AutoCAD Civil, AutoCAD Architecture, AutoCAD Map ja teised. Tarkvarad, mis siis pakuvad meile erinevaid lisa töövahendeid, et joonestada 3D objekte. Ja siin ma vaatan AutoCAD Civilit hetkel, kus mul siis on projekteeritud siin torustike skeem. Kui ma nüüd selle sama joonise avan TVG TrueView tarkvaras Open, siis ma näen selliseid veidrad objekte. Ehk siis ma ei näe enam neid AEC objekte, toru objekte, vaid niimoodi proxy graafikat. Ja see on tingitud asjaolust, et kuna TVG TrueView on lihtsalt vaatur tarkvara, ma ei saa sellega redigeerida jooniseid ega ka salvestada, siis hetkel sellel tarkvaral puudub tõlkija. Tõlkija, mis siis suudaks need intelligentsed või AEC või eritarkvara objektid tõlkida meile vaadatavateks. Mis on lahendus? Seda saab lahendada kahte moodi. Ma panen selle joonise kõigepealt kinni. Esimene variant on see, et me palume selle originaaljoonise saatjal konverteerida see joonis siis lihtsamateks objektideks. Ja selleks saab kasutada AutoCADi e-transmit käsku. E-transmit käsk võimaldab luua meil profiile, mille baasil teostatakse jooniste konverteerimine. Vaatan siin olemasolevat, mille on eelnevalt teinud. Lisaks sellele, et sellega saab konverteerida varasemasse failiformaati, on vast olulisem see, et siin on võimalik ka konverteerida jooniseid siis niimoodi lihtsamateks objektideks, mis siis on siin tähistatud kui Buoys Exploded AEC Objects. Kui need seaded on paigas ja teostan konverteerimise, olles eelnevalt avanud joonise, salvestan selle hetkel siis kokku pakitud kujul, sest seda on lihtsalt mugav siis näiteks kellegi e-kirjaga saata või veebi üles riputada. Nüüd peale konverteerimist ma avan selle jällegi TrueView tarkvaraga. Selleks ma otsin üles, kus on see zip file, mille ma äsja siis kellegi sain. Pakin selle oma arvutis lahti, sama faili nimi, ja avan nüüd selle TVG TrueView tarkvaraga. Open. Siis ma näen nüüd neid objekte nii nagu on selle joonise tegija planeerinud. Ja saan teostada siin näiteks mõõtmisi ja nii edasi. Nüüd probleem ilmneb siis, kui me ei taha lihtsalt seda joonist enam vaadata, vaid tahame seda joonist ka redigeerida, kas siis näiteks AutoCAD LT tarkvaraga või AutoCAD VS-iga ja seejärel salvestame selle joonise, siis lõhutud objektid jäävad lõhutud objektideks ka selle originaaljoonise looja jaoks. Ehk siis, kui ma panen siin nüüd TVG TrueViews selle joonise kinni ja avan nüüd tarkvara, kus on see originaalis tehtud, antud juhul siis AutoCAD Civil, võtan Open, otsin üles konverteeritud joonise, Open. Selles joonises võivad olla siis tehtud muudatused, redigeerimised, täiendused, kas siis AutoCAD LT tarkvaras või mõnes teises vertikaalis või mõne teise tarkvaratootja tarkvaras. Ja ma näen, et minu intelligentsest objektist, antud juhul AEC siis objektist, üldisemalt ei ole enam järgi jäänud peaaegu et miskit. Graafika kõik on tip-top, aga originaaljoonise tegija ei saa jätkata oma töövahendite kasutamist. Ta peab sisuliselt tegema kõik jälle otsast peale. Seetõttu see konverteerimine on ühelt poolt äärmuslik valik või viis, kuidas jooniseid saada. Aga mõnel juhul on see ainus viis. Sõltub just tarkvarast, mida vaaturprogrammina kasutatakse. Autodeskil on ka teine võimalus, et teostada konverteerimist või siis tõlkimist nii, et ma saan saata originaaljoonise ja TVG TrueView tarkvaras muutuvad need objektid nähtavaks. Ma panen selle konverteeritud joonise kinni, ei salvesta hetkel. See on siis originaaljoonis, kus on niinimetud intelligentsed objektid. Teen selle akna väikeseks. Selleks otstarbeks, et ma näeksin neid originaalobjekte, ma pean installeerima siis niinimetatud tõlkija. Tõlkijaks me nimetame antud juhul siis Autodeski veebilehelt vabalt alla laetavat pluginat, mis siis kannab nimetust Object Enabler. Seda võib otsida siis lähtuvalt sellest, mis tarkvara ma hetkel oman, on siis selleks näiteks AutoCAD LT või AutoCAD Architecture. AutoCAD Architecturele või AutoCAD Mapile on vaja lisada siis näiteks Civili tõlkija. Olles selle alla laadinud, ma saan selle installeerida. Selle sama tõlkimisprogrammi leiab ka plaadi pealt, kus siis originaal tarkvara on installeeritud. Näitan ka seda siin. Siin on mul näha siis AutoCAD Civil 3D installatsiooni failid. Ja
Antud juhul siis X64 kataloogi all on support ja object enable. Saan ka selle siit installeerida. Ja tegemist on selles mõttes vabavaralise pluginaga, aga ta eeldab siis mingit lähtetarkvara. Ja selleks lähtetarkvaraks võib olla ka vabavaraline DWG TrueView. Ma panen DWG TrueView nüüd kinni, sest ma tahan installeerida seda tõlkijat. Ja teen seda siin juba olemasolevast kataloogist. Käivitan CRL Next, I accept litsentsiga. Ja see tõlkija tuleb lisada siis absoluutselt igale tarkvarale, kus me soovime näha nende eri tarkvara objekte. Antud juhul ta näitab mulle, et ma olen ülejäänud tarkvarade juures juba selle ära konfigureerinud, ehk siis saan kasutada seda sama installatsiooni faili. Olen näiteks lisanud selle AutoCAD mapile ja ka Revitile. Ainuke käsi, kus mul on see puudu veel, on DWG TrueView, nii et linnukesega tähistada ja seejärel juba install. Kui installeerimine on lõpule viidud, klikin Finish. Ja nüüd võin avada uuesti DWG TrueView tarkvara. Ja teen seda sama. Avan nüüd originaaljoonise Open, avan faili ja näen neid objekte siis sellisel kujul, nii nagu originaaljoonises nad peavad olema. Ja kui ma kasutaks näiteks AutoCAD LT-d, ma saaksin lisada siia AutoCAD LT töövahenditega lisainfot ja see lisainfo siis muutub kättesaadavaks ka joonise tagasisaatmisel teisel osapoolele. Nii et sellised on võimalused, kuidas me saame DWG TrueViewga avada eri tarkvarade jooniseid. Mõlemal variandil on omad eelised. Object Enabler, ehk siis see viimati vaadatud, see sobib siis Autodeski tarkvaradele, kuid juhul kui kasutan teiste tarkvaratootjate tarkvarasid, siis tuleb arvestada sellega, et tõenäoliselt me peame ütlema saatjale, et ta siis konverteeriks meil need niinimetatud intelligentsed objektid lihtsamateks objektideks. Või mõistagi alati on kõigil võimalus alla laadida tasuta tarkvara DWG TrueView ja me näeme neid objekte koos Object Enableriga nii nagu nad olema peavad.